Ũla ũkwatĩĩte Inspector General wa Volisi Gilbert Masengeli nĩwasya kana ũkunĩkĩli no ũendee kũthũima umo wa mwaki ũla ũvĩvisye amanyĩw'a nginya kũtiwa nĩ thayũ kuma sukulunĩ wa Hillside Endarasha Academy, kauntinĩ ya Nyeri. Aineenea kũũya Mombasa na maovisaa ma volisi vamwe na mangavana, Masengeli nĩũwetie kana nguthu ya maovisaa ma ũkunĩkĩli nĩmavikĩte kĩsionĩ kĩu ayĩkĩĩthya Akenya ũsũvĩĩku mwĩanu. O ĩngĩ, kaũ wa kũmina ũnywi wa nzovi nĩwaisye ta wĩ na muutĩa, na ala meũkwatĩkana nthĩnĩ wa viasala ĩĩ nthũku nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Angelina Musena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na maovisaa ma ũseseei, ũla ũkwatĩte mwanya wa Inspector General wa Volisi Gilbert Masengeli nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũseseei nĩmaĩlw'a kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Our coming here was to have an interaction with the regional police security committees and the county police commanders at the coast region, just to know how they are faring on, security measures that are put in place to ensure that security and Kenya is secure, and also to appreciate them for the good work they've been doing to ensure that they've minimized criminal activities and crime being managed very well, as we also appreciate the members of the public for the cooperation and goodwill they have been working together with the police to ensure safety is there and all over this region. Nũkũweta kana kaũ wa ndawa sya kũmila nũkũendeea na ala makũkonw'a na viasala ũũ mavikĩĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ kana kwovosya namba nene ya amũika ala maendee na kwaa nĩ kumana na ũtũmĩi wa ndawa ii. And on drugs, we've also put up measures to enhance more operations so that it is well managed and well minimized so that we do not have the drugs and those contraband goods, aliens coming from our neighbors, be handled well. Masengeli ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana ing'endilĩ ila syĩthĩĩtwe iimang'eea simũ ngalĩnĩ na isionĩ kĩvathũkany'o nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya ma kĩmĩao, aweta kana maovisaa ma volisi nĩmakũendeea kũsyĩmana namo ũndũ vaĩlĩte. On regard of the criminal, nobody is above the law, and anybody found dealing with the drugs or any other criminal activity will be apprehended, will be arraigned in court of law, and due process will take its course. In regard to those smugglers who have been stealing phones from the pillions or from the passengers, most of them have been arrested. Those who have not been arrested, still investigation is undergoing, and at the end of the day, they will be arrested. They'll not go scot-free. We want to ensure the members of the public also to offer information that they have through the nearest police station, through DCI Fichua numbers, or through anybody who can also assist on the same to ensure that we get hold of them. O na wĩ o vo, kũkonĩa ikw'ũ sya amanyĩw'a 17 sukulunĩ wa Hillside Academy, nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmaendee na ũkunĩkĩli kũmanya umo wa mwaki ũla wetie mbanga ĩsu. As we talk today, the investigations are underway. Hiyo shule ya Endarasha ambayo ni Hillside Academy, kuna wale walioaga na kuna wale ambao wamekuwa admitted katika Nyeri Provincial Hospital, na katika harakati investigation inaendelea, kwa sababu nao kuna timu zetu zile ziko kwa ground, na habari kamili ikipatikana tutawajulisheni. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.